Nah, Mutia sudah susun-susun kartu nama-nama binatang. Tuh panjang sekali. Sekarang Mama akan menunjuk dan memilih satu kartu. Mutia harus menebak nama binatangnya. Oke? Oke. Ya, oke. Yaya, ini namanya apa? Tikus. Pintar. Kalau ini namanya apa? Gigi Yang suka gigit-gigit Yaya apa namanya? Gigi tumu. Yang dimakan sama cicak. Apa namanya ini? Apa namanya ini? Tet, salah. Salah, namanya Tamu. nyamuk. Oke. Mana tamu? Ini nyamuk, ini semut. Nyamuk, Semut. ini nyamuk, ini semut. Oke, kita lanjut, oke? Oke? Oke. Mama yang tunjuk. Duduk ya, duduk. Apa? Mana laba-laba? Pilih laba-laba. Itu. Pintar. Kalau gajah. Sama itu. Ya lupa namanya apa ini? Udah. Unta. Lanjut. Bebek. Bebek. Terus yang lehernya panjang? Yang Mama kasih tahu tadi? Tikus. Ini yang lehernya panjang namanya apa? Jerapah. Tikus. Tikus. Lumba. Lumba-lumba. Apa itu? Kuda. Kuda. Terus ini apa lagi? Yang cantik yang suka terbang-terbang? Apa ini namanya? Kupu-kupu. Kupu-kupu. Oke, ini apa namanya? Kupang. Kumbang. Pintar. Next. Yang warna ini hitam putih apa namanya? Penguin. Kalau ini burung. Burung apa Mama bilang tadi? Burung. Hut. Burung apa? Lanjut. Sampingnya apa ini? Ular. Terus apa lagi? Ini yang suka di tempat sampah. Yang kotor. Lalat. Iya. Harimau. Ya, terakhir apa ini? Kodok. Tepuk tangan untuk Mutia. Mutia sudah hafal nama-nama binatang. Iya, itu apa? Apa ini namanya? Kula. Apa? Kuraku? Kula. Ini Ayah enggak tahu karena Mama enggak pernah kasih tahu. Ini yang hitam ini namanya burung gagak. Burung kakak. Oke. Ini Kambing. kambing. Bagaimana bunyi kambing? Pintar. Next. Monyet. Terus ini? Tupai. Ya, ini Miu. kucing. Kucing Yaya. Ini Gigi tumu. gigit semut. Ini Lalat. nyamuk. Tamu. Bukan lalat, Nak. Kalau nyamuk itu ada runcing di mulutnya. Terus ini musang. Musang ini temannya baby shark. Namanya ikan paus. Ikan daus. Iya. Ini yang banyak kakinya ini, yang banyak-banyak tangannya ini. Laba-laba. Yang besar dan panjang mulutnya ini. Gajah ini. Unta. Terus sampingnya unta apa? Sampingnya unta apa ini? Yang bunyinya kuek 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 kuek. Anak bebek. Anak bebek. Yang lehernya panjang? Apa? Jerapah. Tikus. Tikus ini